المشاهدين والمشاهدات لتلفزيون الهدى والمستمعون والمستمعات لإذاعة الهدى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة، نشكركم يا إخوة وعليكم بحسن الاتباع والاستماع. Pʋʋsda Wẽnnaam barka yɩlem ne Wẽnnaam sẽn yols wakata n kõdo tɩ rũnnã leb n paam taab n na n sos ne taaba zɛl ilmã sã ne wala rũn kãngã daara. D pʋʋda zãng fãa gill kɛpɩ yaa gɛtb télévision Alhuda la kelgdb radio Alhuda. Yãmb kelgd tõndo la y get tõnd zama zẽmsã fãa gill kɛpɩ tõnd pʋʋsda yãmb fãa gilli n be ne yãmb d tasma biisi ne kelg sõngo la y wʋm neere tɩ mikame tɩ na n dɩka sogsg n na n ta bãmb 17 n tõg n taas yãmba la wakata paam n zãaga bilfu. D kot tɩ d mabiisã fãa gill kɛp yaafa tɩ yaa manesg n da be beene n da yɩl n tɩ a tõog n yɩ wala yãmb sẽn data Wẽnnaam sak loogr poore. Rẽnd sogsg d na n kẽnga a pʋgẽ t'a tao ne tʋʋlem tɩ rũndã sogsga b sʋkame na n gese wakat ninga b sẽn wa n na n paam pʋʋsg kibare n yaa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam Wẽnnaam sẽn zɛk b n kẽng ne saasẽ. Yaa pʋʋsg wãna la b sẽn dag n tɩ kõba pipi wã, pʋʋsg wãna la b sẽn dag n tɩ kõba pipi wã. Rẽnde pʋʋsga sõor kãnga la dat tɩ yãmb kõ tõnd vẽenem. Aywa, sẽn na n paas sokra yiib soaba, b yeelame tɩ yaa sʋʋr sẽn be alqur'ana pʋga tɩ b boond tɩ umul kitab. Umul kitab yaa sʋʋr bʋgo, sʋʋr sẽn be alqur'ana pʋga tɩ b boond sʋʋr wã tɩ umul kitab, yaa sʋʋra bʋgo la yẽnda. Sokr n na n paas tãab soaba, yaa bõe yĩnga tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sagl tõndo tɩ sã n wa na n kẽ n gãande bɩ d ko-yũudã d ludi la d rɩɩbã laasã d maan wãna d lud rɩɩbã laasã, d lud rɩɩbã laasã la d fõg ko-yũusã. Rẽnd sã n wa tõnd me sẽn be kaane wala barigsa sẽn lag n be yãmb zagsã pʋse tɩ ko-rãmbã be a pʋgẽ wã la laasã sẽn yaa wala yãmb retmã laasã, b yeelame tɩ b luda. Yaa bõe yĩng tɩ nabiyaamã sagl tõndo sallallahu alaihi wasallam tɩ d lud rɩɩbã laasã la d leb n fõgd ko-yũusã? Yaa bõe yĩnga? Rẽnd sokr sẽn na n paas naasã soaba, neemã yiib n be beene tɩ neb wʋsg fãa gill kɛpɩ na n bõna ne neemã wã. Neemã na n yɩ pɛrtɩ nin-bãmba b yiibã n yĩnga rat neemã kãngã b yiibã pʋgẽ neb wʋsg na n bõna a pʋgẽ la tɩ yetɩ b ka na n dɩk neemã wã n tʋʋm ne ye tɩ yaool wa lebge yaoolem bõne. Rẽnd yẽnd la tõnd dat tɩ yãmb kõ tõnd neemã yiibo n yaa bũmb ning neb wʋsg fãa gill kɛpɩ sẽn bõnde ne neemã kãngã a yiiba. Sokr na n paas nuu soaba, b sʋkame na n gese manegr yaa bõe n boona soab tɩ al ihsan. Ma huwa al ihsan? Manegre a yaa bõe? Yãmb tɩ n kõ tõndo manegr sẽn yaa bũmb ninga. Aywa, sẽn na n paase, yeelame tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sagla neb a tãab sã n tũud taaba, neb a tãabo sã n tũud taaba na n mikame n wa rat yẽsgo ne taaba wa yiibã pʋgẽ dat yẽsg ne taaba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam togsa tõnd sẽn na n maan bũmb ninga la tɩ yeelame tɩ neb a tãab tũud taaba tɩ neb a yiib wa welge n dat n yẽs ne taaba. B yeelame tɩ b kõ tõnd saglga zĩ-kãnga tɩ d dat n taas d nong n tasmã biis tɩ d kõ tõnd vẽenem. Neb a tãab sã n wa tũud taaba tɩ yiibã wa rat n yẽs ne taaba tɩ yembrã ka naage, nabiyaam saglle sallallahu alaihi wasallam yel-kãngã pʋga na kell bʋg la tõnd dɩkda n na n paase. Sokr na n paas yopoe soaba, b yeelame tɩ yãmb tẽege sã yaa ne arzɛn rota tãab yʋya, arzɛnã rota tãabo yʋya. Yẽnda sokra a yopoe soabã. Aywa, sokra nin soabã, b yeelame tɩ yãmb tẽege bugmã zagsã tãab yʋya, bugum zagsã tãab yʋya. Aywa, rẽnd n yaa woto n yaa sokra nin soabã. Sokra wa n saba, b sʋkame n na n gese yaa zag bʋgo la soetan ka kẽed zak kãng pʋga n tʋ ya pĩir n gãande. Soetan ka kẽede zak kãngã pʋga n tʋ ya pĩir n gãan ye. Tɩ mim tɩ soetan sẽn wa n kẽ zak ning n tʋ ya pĩir n gãande, zabã na n yɩ wʋsg zak kãngã pʋga, maan taab beemã na n yɩ wʋsg tab zak kãngã pʋga la zẽng sẽn ka rẽnda la zak n be be tɩ soetan ka tõe n kẽ pʋgẽ bee n tʋ ya pĩir n gãan ye. Yaa bõe la zak kãngã maa zak kãng rãmb alhaal yaa wãn wãna. Sokr n na n paase sokr piiga, b sʋkame n na n gese rɩt ninga shaitan n ka naada a rɩɩbã pʋgã yaa ãnda? Man aqilu alladhi la yusharikuhu shaitan fi aqlihi. Reelame tɩ rɩt ninga shaitan n ka sakd n wa naag a soaba n dɩ wã. Yaa rɩ-rɩt bʋgo, aywa, rẽnd yẽnda la wotone yaa sokr piiga, sokr piiga la a yembre sʋkame n na n gese yaa ãn soab n yɛɛla biiga tɩ yaa foom n biiga ra wa yaood ne tuubgu tɩ ad kũum wata ne lengre ra wa yaood ne tuubg ye ra wa yaoole a tɩ m na n wa basa yel-beedã maanego, n na n wa basam zĩr-beeda, m na n wa basam wagdmã, n na n wa basam munã n fɛglmã, n na n wa basam tẽn-ka wẽnda, n na n wa basam wẽgdã, n na n wa basam zãmbã. A yeelame tɩ yaa m biiga ra wa tog n yaool ne tuubg ye lebs f meng Wẽnnaam nengẽ ra wa tol n yaoola Alla bada ye tɩ bala kũum wata ne lengre. من الذي قال لابنه يا بني لا تؤخر التوبة فإن الموت يأتي بغتة tɩ yaa foom n biiga ra yaool ne tuubg Alla bada ye tɩ bala kũum a wata ne lengre. Dẽn yaa sokr piiga la a yembre. Piig la a yiib wa akhiran sẽn baasde b yeelame tɩ yãmb togse neba tãabo n yi kɩf n namb sẽn zĩnd zamaan dãmb pʋgẽ namsã nabiyaam dãmb toor-toore la tɩ yeelame tɩ yãmb sã n na n togse mikame tɩ yõ yɩ kɩfre la a namsa nabiyaam kãngã, yõ a yɩ kɩfre la a namsa nabiyaam kãngã a tãabo. Aywa, rẽnd yẽnda la wotone ya sokr piiga la yiibo. Tõnd فالآن نستمع إلى sheikh kɛdga tɩ b kõ tõnd sã ne nimero rãmb ninsi tõnd n tõe n tũum paame n tõog n lek sokrã n ya wala sogsg piig la yiiba yaa yãmb d nong n tasma biisi n be TV Alhuda kelgr zug sakãngã, inchallah, naam. Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yãmb n nong taasmã biisi a nimero rãmb ninsba n tõe n yɩ sababu tɩ yãmb paam n leoke sogsg na maan bãmb piig la yiiba. Yãmb na n boot tõndo 65 93 81 51 dat yeelame tɩ ne moor yaa 95, 93, 21. Yãmb le tõe me n boond nimero yiib n soaba sẽn yaa 69 16 77 22. Ne moor yeelame tɩ 97 16 69 64. Maane woto tɩ yãmb paam na kibare walma yãmb sãn datame n maan wa SMS bɩ gʋls n toole nimero kãngã zugu yẽ yaa 54 03 03 00. Ne moor yaa 94 04 yɛsa n wa tog n baas zaalem zaalem. To paamd ma bi-kãngã. Salamu alaikum. Aywa, a sogsgã na bãmb piig la yiib rũnnã d kõta tõnd bʋg vẽenem. Aywa, yãmb yaa zugu sʋʋra sẽn boond tɩ Umul Kitaba yaa sʋr bʋgo. Piiga. Naam, aywa, allahu akbar, yel ka be yãmb yʋʋrã. Aywa, pʋʋs sõor dãmb n kõdo. Aywa, rẽnde pʋʋsg be ne sõor nin-buiidã zãng fãa kell kɛpɩ n be kelgr zugu sas-kãngã. Pʋʋsg be ne Burkina Faso nin-buiidã zãng fãa kell kɛpɩ sẽn be gesg zug zɛl ilmã wakata la wotone. Tõnd pʋʋsg be ne yãmb yembr yembr fãa gilli d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnd gãnegd zamaanã n laafɩ n kõdo, Wẽnnaam taas saag n kõdo tɩ d kood tõog n paam n nafe, inchallah. Naamdmã biiga, salamu alaikum warahmatullah. Naam, sogsga yaa bãmb piig la yiibo bʋg la yãmb na n kõ tõnd vẽenem. Naam, aywa, rẽnde d na n tʋg n paama d ma biiga a kãngã sẽn n watã. Wẽnnaam sak loogr poore n na n kõ tõnd vẽenem sã ne wala sogsg piiga la yiiba sʋkame n na n gese pʋʋsgã sɩngrã a sõora ra yaa bãmb wãna ba tɩ sã mikame tɩ yaa wakat nu la tõnd pʋʋsd rũnnã a ra talla sõor sẽn yaa sõ-kãsenga yaa sõor sẽn bedme yẽ la tõnd dat yãmb kõ tõnd vẽenem. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, gome micro zugo, gome portable pʋgẽ, gome portable pʋgẽ tɩ d wʋm tab sõma sã n na n maan fãa gome portable pʋga la ya le zẽ koɛɛg n paase tɩ yaa neb ka kõn bãng n sõde la sẽn dat n kelg yãmb sẽn na n kõ nafa ninga. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Faa yãmb pa yã. Naam, n ya wa yaa ãn la sẽn yɛla bii woto wa. Aywa, Lukman n yɛla biigã. Ao yel ka yãmb yʋʋra Abdulbasit Yaogo. Yãmb boola tõnd yɛ Abdulbasit Yaogo d na n pʋʋs la n barka, inchallah, la d kell la wilgi tɩ sogsga ketame n dat legsgo sã ne wala sogsga pʋgẽ. Sʋʋra sẽn boond tɩ Umul Kitab yaa sʋʋra bʋgo. Yaa bõe yĩng la nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn sagl tõndo tɩ yãmb sã n na n kẽ wala yʋng n gãande, yãmb rɩɩbã laasa yãmb fõgdame la ko-yũudame sẽn yaa wala koomã sẽn bee wã me yãmb baooda bũmb n luda. Yaa bõe yĩnga? Naam, naabdmã biiga, aywa, rẽndi neemã a yiib n be be tɩ ninsaalb wʋsg fãa b bõnda ne neemã wã. La tɩ neemã wã b yaa bũmb ninga sẽn pa tẽegda yell ye, t'a wa ka be masã tɩ b yaool n dat n tẽega rɩ tɩ lebga alhaali. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, alaikum salam. Laafɩ bala. Naam, ara yaa wakat 50. Allahu akbar. Yel ka yãmb yʋʋrã ni kɛma alimata. Allahu akbar. Pʋʋse kaye nin-bʋɩda kõdo tɩ toonda kaye rãmb fãa pʋʋsgo. Rẽnde d pʋʋsda kaye nin-bʋɩda zãng fãa gil kɛpɩ tɩ kaye nin-buudã fãa gil kɛp reeb pʋʋsgo tɩ yaa television Alhuda zel ilim wakat la wotone yaa sogsgã n sogs diinã yɛla n na yel n tɩ neke tɩ bũmb fãa gil kɛp yaa tẽeg taaba, bũmb fãa gil kɛp yaa nek taaba. Rẽnde wã Wẽnna kõ y tõog tɩ y boole la yãmb me ra yaa ne boolg tɩ y na n paamame. Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Y sõs laafɩ? Alhamdulillah. A pʋʋsg ra wakat 50. Ao, yel ka be. Yãmb yʋʋrã? Ao, Nayawo Bukare maanga. D na n pʋʋsa yãmb barka, d na n pʋʋsa Nayawo Abubakar dẽnd bãmb boola tõndo maanga. Maang rãmb ree tõnd pʋʋsgo tɩ yaa television Alhuda, radio Alhuda n pʋʋsd y zãng fãa gilli. D beta beene n pʋʋsd équipe technique sẽn yaa zãma a yiib ninga sẽn get sã ne wala zɛl ilma wakat kãnga tɩ yaa television wã technicien ma la radio wã équipe technique fãa gilli. Tõnd pʋʋsg bee ne yãmba dẽnde tɩ paamd biiga. Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sõsa laafɩ? Sogsg piila a yiibu sã n zɛ koɛɛg n paam yaa sõma n ka naagd ne ning n de wã. Naam, rɩɩb ning Wẽnnaam yʋʋr sẽn pʋd n na n dɩ fãa yẽ sõsa kom daar n kãnga yʋʋrã nin-kɛmã. Aywa, d na n pʋʋsda barka nin-kɛmã neemata. D na n pʋʋsa yãmb fãa gil kɛpɩ barka. D na n tɩ paama nin-kãngã soabã sogsg piig la a yiibu. Naam, waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sogsg piiga la a yiibu. Umul Kitab yaa sura bʋgo? Suratul Fatiha. Aw, yel ka ye alimata yel ka be nan pʋʋs la barka pʋʋs tãngda sud nin-buiidã faa gil kɛp kõdo tãngda sud dãmb de tõnd pʋʋsgo tɩ yaa zɛl ilmã wakat la woto. Naam, salamu alaikum. D ma bi-kãngã lebgame la d yeelame tɩ yãmb tẽege neb sẽn zĩnd n yɩ kɩɩsdba n nams nabiyaam dãmbã tɩ sõgra tõog n ta bãmb b tã la dɩ tɩ nabiyaam dãmbã me ka põse Wẽnnaam yolsgo be b yĩnga, b ka põs ne nin-buiidã namsg ye. Nabiyaam dãmbã ka põs ne nin-buiidã namsg ye, ba tɩ yaa Wẽnd n tʋmma baa sẽn paama naongo neb sãnda nengẽ. Rẽnd zamaan ka na n zĩndi rẽndame tɩ neb me sẽn na n nams Wẽnnaam nin-sõme be be la rẽ fãa gil kɛpɩ fo maan Wẽnnaam nin-sõngo fo maanda sugri tɩ namsã pĩnd dãmba la sãn leb n namsd masã rãmb me wã yaa woto bala n na n tɩ tãage dũni wã sẽn na n yik tɩ Wẽnnaam na n yao maan neerã rãmb maan neere la wẽngã rãmb me bãmb ka na n kong yaood dɛ na n mikame tɩ bãmb me na n paama b yaoodo. Maana neer na n paama a yaoodo, maana wẽng na n paama a yaoodo. Tõnd n na n sãmbd kae yaa raar n koe wa saaga a ka tõe n ka nime. Donc d yeelame tɩ tẽege nabiyaam dãmba maan yaa tẽn-tʋʋmba sẽn yaa wala bãmb b tãabo neb me sẽn zĩnd n namsba rẽnd sã n kõt vẽenem yẽ zugu. Yɩta sõma naamd ma biiga. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw tẽngr beoogo Mariatu, aywa, naam. Wala neema yiib neb wʋsg sẽn bõnda kɔa n laafɩ ne vɩʋgo. Allahu akbar, yel ka be. Mariatu, kẽndr beoogo, d na n pʋʋsda barka. Rẽnde ma Mariatu kẽndr beoogo, d pʋʋsda bãmb barka. La yãmb d nong n tasma bisi sor beem tɩ ket tõe n na n boolame n lek sãn wala sogsgo n kete tɩ yaa sogs 13. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Nera to paati le wana saba. La woto a nera to hankana n tole zĩnd be. Nera to hankana n tole zĩnd be yaa. Maa yẽ sab ka na n yãmb kẽndã pʋgẽ yaa. Yẽmb sãn da wãn mosã basda yẽ sag mosã bɩ? Yɛl ka be yãmb yʋʋrã yaa tẽegdo. Tẽegd yãmb yʋʋrã? Yɛl ka be. Na n pʋʋsa Cheikh Keita barka. Yẽsg ning ka be tɩ n bas n sã taoor yẽsg ning tog n yaa zĩig pʋgẽ wa. La almuhim kõ tõnd vẽenemã zugu. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa. Allahu akbar. Aywa, ni kema halima tãng da suriyasa d na n pʋʋs la barka. Ned maa ni kema halimata bãmb boola tõnd tãng da suri bãmb kẽeba yiib la wotone. Wẽnnaam yolsame n kõ bãmba fo ne neng sẽn zĩ wakat kãngã bãng tɩ Wẽnnaam tõe n yolsa woto n kõ fo. La bãng tɩ yaa neb tuska tɛka la fo tõe n dɩk f unité wã wotone n ka yɩd wa kir pisi bɩ wa kir pisi la nuwã n kell n baoam yel-sõm bɛda n yaa yɩ milliard dãmba. Bala bõe yĩnga fo lekame tɩ fo lekra sõng nina t'a paam n fasme a diinã yɛl n le paase dẽnd fo tara yel-sõm sẽn bɛdme. Ne wa tõnd pʋʋra yãmb barka yãmb neb nins sẽn dɩkd b unité rãmba n na n bool n leke zɛl ilmã sã ne wala sogsgã tõnd bark pʋʋsg bee ne yãmba la le kota pãn kẽng naab Wẽnnaam t'a yao yaoob sẽn be neere tɩ Wẽnnaam sõng n loogr poore na n mikame tɩ y na n yaa yõodo. Be neb n dɩk unité rãmbã n bool yel zaala pa na n nas dũni mengo yel-sõm la b na n paame tɩ fo wa rɩk unité wã tɩ yaa sẽn na n boole n na n lek dĩinemã saalle fo sẽn kelg yĩnga d pʋʋsda yãmb barka. Naam. Naam ma biiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Laafɩ be me. Wẽnnaam ãnd sõngre. Alquran sãn karem be. Allahu akbar. Ao. Neba yiib bõndo neemã yiib n be be tɩ nebã wʋsg bõnda ne neemã kãense. Ne koamba. Allahu akbar. Yel ka be na n tɛka woto tɩ yiibã menga alhamdulillah ka fando Muhammad. Aw. Dẽnd ne sʋkra meng ra yaa yemba la lɛkda. Aywa, a yembre la lɛkda. La tõnd wa n basame tɩ seka fando bãmb sãaga bilfu Wẽnnaam sõngr poore bala sã n paam sɩng goam n sa yaa tõnd ka rat n kupa soabo wala rẽnd na n pʋʋs yãmb barka ala yik ka fando Wẽnna rol yel-sõmde. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aywa, rẽnd leb n tɩ paam nin-kãngã soaba. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Laafɩ be me. Yey, naam. Yaa yɛla zag-booda setan b sakr n kẽngande. Suratul Bakra n karem zak ning pʋgẽ. Yel ka be yãmb yʋʋrã? Pʋg wĩndgã saa yet d na n pʋʋs la bark wʋsgo, pʋg wĩndgã saa yet d na n pʋʋs la barka. Yãmb neb nins fãa yembr yembr sẽn be zɛɛl ilmã gesg zugu, tõnd pʋʋsda yãmba zaabre n yaa zaabr ninga d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnd maan zaabra albark n kõdo, la d kot Wẽnnaam t'a kõd zaaba ka tɛka la a maan bark n kõdo tɩ na n tɩ paam d mabiis n wa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Jahannam, jahim, sakare aw yãmb aw nan pʋʋsda barka n kɛma halima tãng bɩ kẽ la. Allahu akbar. Aw haya yel ka be wẽnnaam maan segd sõngo. Naam, ayo, alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yãmb bɩ a pʋgẽ. Naam. Ye arzẽna zagsã a tãab la tõnd dat tɩ yãmb togse tɩ lebg sɩngame bɩ tara bilfu n paam gom ne tɩ d wʋm sõma. Jannatul firdaus yembre, jannatul ma'wa yembre n kete jannatul na'im. Yãmb yʋʋrã, yãmb yʋʋrã, aywa, rẽnde sõda arzẽna yʋ la pa paam na n kõb yʋʋr ye. Aywa, d ket n bee ne taaba tɩ yẽ sẽn sã n mikame tɩ arzẽna rag me yaa bɩ arzẽna zagsã yaa woto, ned fãa gũmsda a zug n sɩd data Wẽnnaam sakr poore la a paamda ne tʋʋma woto sababu. Wala woto bala sã n le goma bugmã me a yẽ me ka yõkd ned n kẽ tɩ yaa pãng n tõe a bale yaa tʋʋm sababu n tõe tɩ wa tɩg n kẽ a pʋgẽ. La kota Wẽnnaam tɩ Wẽnd sõngdo tɩ d sẽn na n tʋma soab tɩ arzẽna paama bɩ n yɩ tʋʋma wakat buud fãa ba tɩ d na n yɛɛme bɩ n yɩ tʋʋma tɩ yẽ nafd n yɩɩda. Aywa, rẽnde tɩ paam nin-kãngã soaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. N ye bugmã yʋa bõe ne bõe? Yel ka be yãmb yʋʋrã, yãmb yʋʋra. Umu Sof, aywa, na n pʋʋsda la baka Umu Sofwan. Umu Sofwan, d pʋʋsda yãmb barka la d ket n digda ne taab taoore. Nina yetame tɩ mam boondame tɩ ka paam ne bãng tɩ rezo wã noor wʋsgo zãmbã me n lebg wʋsg yaa woto wa. Yaa Wẽnnaam sẽn maan tɩ ãdem-biig bãngrã meng be be wa kae ãdem me Wẽnnaam yolsã ãdem-biig n kõ ya bãngre ka rẽ ne piisã yaa sẽn na n gom tɩ fo me na n kẽ bee n gome fo wĩndra ninga fo koɛɛga ned ka na n wʋm kɔa yãmb pa yẽ sɩda. Donc yẽ wã neb wʋsg beemã neb ne yã wã na n kell n bela be kɔa neb wʋsg yɩ sababu tɩ yel-kãngã kɩ tɩ b lebg beem ne neba tɩ yaa beem zaalle. Yãmb pa yẽnd sɩda. Wala mam boonda fo tɩ fo ka rɩkd ye, mam boonda fo n ka paam ne ye. Yãmb pa yã fo ne ning sẽn zabd rũnnã tɩ boonda fo boonda ned n ka paam ne wã bãng tɩ fo sãn na n dɩka yã wã t'a lebg fo bɛ ned me n be zĩig t'a bɛ la fo bala yẽ me boonda fo n ka paam. Yã wã tɛka yaa tõnd yaaf taaba tɩ yaa wotone n bal kɔ sãn mi tɩ sababa fo ka ne sabab ning n tõe t'a ka rɩk fo appel la bɩ fo basɛ tɩ yaa sɩd yaa hakɩɩg kɔa. Bala yã wã neb wʋsg sɩd yaa beem ne taab yel-kãngã poorẽ. Mam boonda m baoonda fo n ka tol n paam ne, mam boonda fo de ka sõn ne, mam boonda fo de sõn tɩ pa rɩkd ye. Wãnde fãa n yɩ sabab tɩ neb ne taaba gẽgeneg be b ne taab tẽngã sʋka. La m na n yeelame tɩ fo ned ning sẽn zĩ rũnnã n zabd ne sẽn biiga t'a fo boanda lame n ka paam ne tɩ fo zabdẽ wã bãng tɩ ned me na n wa yeela fo ra n ning tɩ mam boola fo n ka paame. Rẽnd sã n mika tɩ yẽ sab ka sõma rẽnd fo me pa sõma wa la wa yel bãmba la a taaba maanda taab sugri Wẽnnaam sak loogr poor kɔa paas ne nekr n be be tɩ d mabiig n ka wa yaa tɩ ned me n be be tɩ b sũurã yika ne tɩ mam ninga sallem zaka noor tɩ b kaoos n yaool n yi. Fo me yãnda maan bõe ninga? Sʋkame yaa fo mi yẽnda maan bũ-ninga rata tɩ yẽ assalamu alaikum bɩ fo n tol n tak zaka kĩig wa fo ra yaa zaka nongr fo mi nina sẽn da bee zĩig ninga nina tõe n da gõem yẽ yaa n be be tɩ ged tõe n zĩnd beene ka woto ne bɩ nina tõe n be a sogl pʋgẽ, nina tõe n be wala soobo, nina tõe n be wala fut yeelgre la sẽn wẽnde n na n tall n tees wã a le tɩ n zĩig sõsda ne a zak rãmb me wa, a tõe n zĩig sõsda ne a zak soab me wa. Dẽn dẽ fãa yaa sẽn be be tɩ nebã wʋkd beem zaala n zamd n paasd taab n gẽed taaba t'a yaa la yaa yell sẽn ka segda. Yãmb ka yẽnde neb n be t'a sãn ta yeta assalamu alaikum fo zaka noore yiim soaba menga yaa zabre maa yiim soaba t'a loomã sã yaa bãng tɩ t'a tara zak sall n ning t'a ka yit ye. Yãmb ka yẽnde fo ka tõe n bãng sẽn da maan bũmb ning ye. Donc rẽ fãa yaa wala neba n sɩd dɩk tɩ wakat sãnda fo nin-yãnd tɩ b maanda ne beem yel-kãngã zugu tɩ yaool n ka sẽn ta beem kɔa fo menga sẽn zĩ woto ned me na n waa fo zakẽ wã tɩ woto buud maan fo raar ninga wẽ yaa tẽegr général le tõnd n tẽed d mabiisã fãa gilli tɩ d ra dɩk yel bãmba ye tɩ yɩ d tʋʋmd kɔa n pa togs yãmb wakata yembre tɩ ned n boond ned n yeta yẽ boaal sõn tɩ a ka rɩkd n kɔa la yẽ na n yẽesa a nimero wã nuna tɛkame ka na n le boaala yɛse n boondame ka paame n boaadame t'a ka rɩkd n kɔa. Donc yẽ wa n dat n yẽ kẽ répertoire pʋgẽ yẽes neda nimero wã ned me n boond yẽ wakat kãnga tɩ yẽ sũurã ziig kɔa tɩ yẽ rejetra soaba appel le dat n paam répertoire pʋgẽ yẽes yã wa nenga n be la fã yaa sɩda ya yẽesg yiib la. Donc yẽ soaba me boonda fo tɩ fo ka rɩkda wã donc yẽ me na n yẽsa foomã sã wa. Yãmb ka yẽ sɩda ges Wẽnnaam dat n kãnega zĩig pʋgẽ kɔa fo n togda paarẽ wã dat n yẽsda nimr bala fo boolame t'a pa rɩkdẽ wã tɩ ned boond fo wakat kãng kɔa fo lebgd n rejetda soaba n dat t'a bas fo vɩʋ tɩ fo paam yẽs ned nimero. Donc fo me lebga bɛɛgd yaa kɔa yaa b rãmb yeelame tɩ bãng sã n tõog fo ra tõog n lebse fo sãn tõog bãng n tõog fo lebse yãmb yiibã fãa lebg bõe haya. Aywa naam d mabiiga naam salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, naam. Allahu akbar, allahu akbar. Aywa yura umu Saad aywa lew inshallah. Awa umu Saad yeelame tɩ manegre yaa fo tũ wẽnd was nee wẽnde la bãng tɩ fo sã n ka ne Wẽnnaam me Wẽnnaam nee fo woto la b yet tɩ yaa manegre a Wẽnnaam maan sogl sõngo. Naam, d na n pʋʋsa lew rãmb fãa gil kɛpɩ Umu Saad yʋʋr yĩnga pʋʋra lew nin-buiidã zãng fãa gil kɛpɩ tɩ bãmb me lagma d rãmb nins n kengd pãng sã ne wala lew soolmã tɩ pʋʋsd lew soolmã fãa gilli la zẽng sã n ka be n be zel ilmã gɩsg zug sas-kãngã d pʋʋsda fãa gilli. Naam, naam d mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. A Firaun yã an laadamã sã yaa Firaun sẽn namsa soaba yɩ nabiyaam bʋgo nabi Musa alayhi salam. Naam. Aha aywa naam. Abu Jahl nam haya ni anda nabiyama Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam. Abu Lahabe aywa rẽnde biiga unité wã ya wala zoma sagame zom sã wala saa a na n lebg bẽere. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah barakatuh. Nabiyaam dãmbã sẽn paam namsgo n yi kɩf n dãmb pʋgẽ bãmb b tãab la fãa yɩ toor-toore. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Yãmb yʋʋra yãmb yʋʋra Umu Abdulmumin. Allahu akbar. Wẽnna reege na n pʋʋsa Umu Abdulmumin Umu Ibrahim bãmb kao sẽn boola Ibrahim me bee bobo Ibrahim bee bobo tɩ me a wa n mosã kɔa almuhim fãa gil kɛpɩ tara narg pãng ne tʋʋmdã tɩ yaa zags sẽn yõg ne tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n yõg n lislaambã zagse tɩ yaa soetaan kae yãmb sã yaa société yãngã wa ka nong taaba yaa soetaan n kẽ be ka rẽ so yãmb bũ-ning wa n ta yãmb tɩ yãmb wa nong b be zĩ-yãnga segda nonga taaba n ya wa bũ-ning n ta yãmb tɩ yãmb wa be zĩ-yãnga n pa yẽ yak n na nabiyaam n gom yakenda yelle yãmb wa n pẽ taaba wa. Donc wa pẽ taab wotone wã, bũmb sã wa b yãmb ne taab sʋk bɩ yaaf n basɛ ka rẽnda yaa soetan ka sãn ka rẽ hakɩɩka pa yãgra la woto ka tikre la woto ye. Ned fãa pa maan n ne tɩ b na wa yagla a zagl n paam zab ne a ye. Ned fãa ka maan n ne tɩ b na wa naaga a zagl zak wã n paam zab ne a ye. Ned fãa pa maan n ne tɩ na wa naaga a zagl société wã n paam zab ne a ye. La zab sã n wa kẽ bɩ yaaf taab tɩ yaa soetaana. Soetan ka rat neer sẽn be zĩig ninge yaa zak rãmb n zems taab a rata be n paam n sãame, yaa miisd dãmb n zems taab be a rata be n paam n sãame, yaa yãmb be association yang n zems taab a rata be n kẽ be n sãame. La yãmb me bãnga ned sẽn dat yãmb ne wẽnga, tɩ yãmb sã n pa bãng ned sẽn dat yãmb ne wẽnga, yãmb ne wẽnga sa fãa lebgda a yembre. Fo sãn pa bãng ned sẽn dat fo ne wẽnga, t'a sẽn dat tɩ fo maan bũ ninga la fo sɩd maan ya fo ne yẽ fãa lebga a ye wa. Bala sẽn yaa sabab tɩ wẽng tʋʋmne tɩ wẽng na n tʋm zĩiga, a soaba yaa wẽnga, la sẽn kɩ sabab tɩ b rãmb me tʋm wẽnga, bãmb me lebga wẽnga. Yãmb ka yẽnde ne kɩtame tɩ zags sẽn yõgen tɩ sɩd nonga taaba, tɩ soetaana sã n wa rat n kẽ b pĩnga tao-tao t'a zoe n yɩ yetɩ zoeel tɩ tõnd bãnga foo tɩ fo yɩsa yisd yaaba arzẽna pʋgd yaaba Adem ned yaab Hawa arzẽna pʋga. Zoeela sã bas tõndo t'a rat tɩ fo gẽes fõma biiga fo yetɩ ka na n gẽ n yaafa n basɛ, a rat tɩ fo bas sãn da gomne tɩ fo yetɩ ayob na n goma ne rat fo ra kõ yetɩ fo baa sẽn na n kõ, rat fo ra ninga sallem tɩ fo baa sẽn na n ninga sallem, woto la fo tõog soetaana sãn ka rẽ fo me ka ra wa, sãn ka rẽ fo me ka ra wa ye. Naam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yãmb bɩ a zugu ne nonglem la yadda. Baasã sigda yʋngo yel ka be yãmb yʋra ismukum Abdurahim Sowre. Barakallahu fik, Abdurahim Sowre. Na n mikame tɩ émission me fãa gel kɛpɩ, na n mikame tɩ bãmb me no-rʋsg b nong n kẽedame rẽnde ya wa Ismail Ouedraogo, rẽnd pʋʋsg bee ne bãmb fãa gel kɛpɩ la nong n tasã biisã fãa gel kɛpɩ sẽn boonda pagb zãma la rab zãma, tɩ émission wã yaa émission sẽn ka welg yãmb baa yembre na n wa tʋg n kelg Cheikh Lg Mohamad Badini d sẽn dɩk nin-kãngã soab loogr poore tɩ Alhuda d gomda wakat fãa gel kɛpɩ tɩ yeele bãnga tɩ d sẽn gomda beoogd na n gomame, ra yɩta d na n gomame n dat tɩ yãmb fãa gel kɛp tɩ yeele tɩ teelgã na yɩ saba tɩ tʋʋmdã paam pãnga. Bala ka wala bũmbu n yetɩ yaa wala commercial, yaa wẽmba seg taab zĩig n maan waazo. Rẽnd yẽ a yaa bũmb ning sẽn pak lislaambã fãa. Man lam yahtamu bi amri lmuslimin falaysa minhum. Ned sã wa kẽnd yetɩ mam yaa molla wẽmba yelle, mam toor ka be be bo bãng tɩ sɩd pa na n naam wẽmba ba tɩ b sã n na tɩ paam loslem alkiyom daare. Dẽn lislaamã naa lislaamã noorã yembre tɩ baa fo ka tar pãng n na n yiis solution ninga fo tara noor n na n goma ad yã wã wilgda fo yaa ned sẽn be lislaoongã pʋgẽ. Rĩna meng bee tɩɩgã zug la a kee tɩɩga fo menga yaa lislaam la pa nong lislaoongã pa ra tɩ lislaoongã yɛla kẽng taoore fo yaa n tara hakɩɩka tɩ waazo rãmbã sẽn maanda yaa sabab tɩ fo menga zakã manegde, a yaa sabab meng tɩ fo menga gõdgde fo sãn da rat n tʋm wa wẽnga. Rẽnd waazo wã sẽn wa n tʋg n maan ne zĩig ning fãa gil kɛpa rata sõngre yaa waazo moẽmã kẽer miisã pʋgẽ maan ne yõ fãa rata sõngre wala a maan séminaire dãmba a rata sõngre. Bala bõe yĩnga yaa tɩ yel bãmba yaa sabab tɩ zamaana meng na n yɩ noogo tɩ wẽnga lebd poorẽ, wẽnga manesem lebda poore tɩ maan nera kẽngã taoore. Ad foor yã nina sẽn zao n tɛɛra yaa ad yaa waazo wala sababu waazo wala nina kelg n bãng tɩ maan neer yaa sõma t'a a maan fo nel la fo n kẽnda sã ka rẽ ka fo pãnga ka fo tʋʋm biiga woto bala nina paam zak ning n gãe, woto bala nina paam higɩɩmd n kẽnga yaa ned n tɩ kelg waazo wã yaa mam yak n kẽng ne maam ka ned ka mor baa yembre fo yaa ka kelga mor goam, fo yaa ka kelga mor goam yaa n min tɩ neb yaamã yeelame yaa wala ned ning sẽn wa yɩ saba tɩ ned tʋm neer yaa yẽ saba me tara a keoorã buudo wa yẽ saba tɩ ned kẽng higɩɩmdo fo lebgd n paama higɩɩmdã meng yel-sõmde t'a saba me n kẽnga a saba me yella na n le manegem yɛsa tɩ yaa fo kẽnga fo yaa yɩ sabab tɩ ned kẽng tɩ ka Wẽnnaam doogã fo tara yel-sõm toore la fo yɩ sabab tɩ neda me tɩ ka Wẽnnaam doogã yẽ me yaa yel-sõm toore. Aywa rẽnd waazo wẽmã sẽn maanda n nafdame ba tɩ fo ka sake bãng tɩ yaa woto fo sẽn paam nimbãan-zoeer la yolsg zĩig ninga yaa waazo wã la sababu bala waazo wã yaa Wẽnnaam goam la nabiyaamã goam sallallahu alaihi wasallam. Nebã me kẽndame tɩ yaa rẽ la b koom la b rɩɩbo rẽ yaa yẽ la b yãkd be masã n tõe wa maan fo neere la ka na wa yetɩ yaa mõrã bõnd waazo la mam kelga la mam wa maan fo neerã ka doctor kĩndã waazo wã la mam kelg la mam wa maan fo neerã ka sɛ Ismail dɛr waazo wã la mam kelg yã la mam wa maan fo neerã ka sɛ Isa ka fãn waazo wã la mam kelg la mam wa maan fo neerã na n mikame tɩ yaa bõe a saba pa na n yeel woto ye la almuhim yaa waazo la sababu. Tɩ ne ning sẽn maan fo wa maan fo rũnnã dẽn ned pa sõma zao tɩɩga la a kee tɩɩga ye. Sõmame tɩ waazo moẽmã ba tɩ sãn ka bãmb b yembr la dat tɩ b tɩɩle bɩ bãng tɩ waazo moẽmã me sõma naaga tɩɩlgã pʋga tɩ b yaa sabab tɩ zamana mengã y bãane yaa tẽn-gãan bãan dãmba n ka zãadda tɩoogo, tẽn-gãan bãan dãmb n ka zãadda tɩoogo la waazo mõr pa ned n yã ned tɩ kaoogla 15 n dɩk n yibeoog n tʋg n tãag zaabra yaa wala n be wũntoogã pʋgã n get nebã wiida par kɛɛre n get wiida tɩ nedã meng lebga ad yãmb nin-sõma yaa ket n bee zamaana la y t'a yo fãa kelgd moẽmba goam yaa fo na wa n dem kaso. Allahu akbar. N kelgd moẽmba goam yaa fo na wa n dem kaso yaa par kɛɛre la sẽn yã neda tɩ kaoogla 15 n dɩka la saba gilem hal yibeoog n tʋg n tãag zaabre n wa lebg n waa a me maan sok wẽnd yĩng bala a bala ka tẽed yaa be la pa yẽ t'a yet yãmb ligda yaa wãna t'a yet yaa tus kaoogla 15 a kẽng n tog n dɩka ne saas ye wa t'a n kesa tɩ yẽ me yaa sẽn maan yɛs ad wẽnnaam nin-sõma kɛta la yetɩ yaa woto bala sã n kelgd moẽmba goam yaa sẽn na maana wẽng n maanba yãmba ye sɩda yãmb bʋg goam la sẽn kelga rẽnd yaa waazo wa nafdame nina sẽn ka rat n maan fo wẽnga nina n pa rat n zuk n pa rat n zãmb n pa rat n pãb ned ye ka rat n wẽg neda yaa n kelgd wẽnnaam goama tɩ fo sãn deem n maana bab sãn pa rod fo kam na tɩ rol fo laasra ad yaa yã wã n kok ne bʋʋsg tɩ b ka maan wẽnga rẽnd neb nins yaa sabab wilgd nebã yã wame bãmb me naaga contribution zaman gãan bãnd pʋgẽ. Cheikh Alhaji Mohamad Badini. Aywa. Dẽnd yãmb na n kõ nimr rãmba neb nins n tõe n tɩɩ b television alhoda t'a kell n paam pãnga yaa yãmb zak pʋga yaa yãmb sãrã pʋga wẽnnaam maan sã yãmb me yɛl tɩ yãmb me rat n yãk bũmb bilfu y toor-nam t'a yaa bũmb ninga n na n yɩ sabab tɩ sõsbã ma la a taaba yãmb ket n tõe n paama wakat la buud fãa gilli inchallah. Aywa, rɩle nimr la minsã yãmb sẽn tõe n tũ n sõng TV Alhuda wã nimr bãmb la wotone pipi nimero wã yaa 77 58 94 95, 77 58 94 95. Numéro n paasd yiibu 54 16 00 00, 54 16 00 00. Numéro n na n paas tãabo yaa 52 45 56 06, 52 45 56 06. Numéro bãmb fãa gill kɛpɩ yaa yãmb n tõe n tũ n sõng TV Alhuda inchallah. Rel sẽn paasd mosã yaa d ma-biisã fãa gill kɛpɩ n be bõosã soolem bãmb n yõgend waazo sẽn yaa waazo kãsenga tɩ boond d ma-biis fãa sẽn be bõosa la tẽms ning fãa gill kɛpɩ sẽn pẽ bõosa tɩ b na n yeka taaba bõosa dimansa sẽn wate n zems ne le 26 septembre 2021 wã pʋga wẽnnaam sak loor poore yibe witɛɛre la d karsamba Cheikh Abdulmumin Nana na n zɩka b karg n zĩnd bõosã soolem n sõng ned ma-biisã fãa gill kɛpɩ tɩ d zɩkd koɛɛg n taasd yãmb fãa gill kɛpɩ wẽnnaam sõngr poore. Donc numéro yãmb n tõe n dɩke tɩ yãmb wa tʋg n moogda vẽenemã n na n paase waazo wã sẽn na n zĩnd bõosã wã yãmb na n dɩka 78 25 56 11, 78 25 56 11. Yãmb sãn boond numéro kãngã yãmb bãngda bõosa waazo wã sẽn na n yɩ zĩig ninga tɩ d yek t'a be dimanche sẽn wate le 26 septembre wẽnnaam sãn gʋd n taas ne laafɩ inchallah. Aywa, tẽegrã sẽn be beene yaa tɩ yaa bõosã mins kãsengẽ wã bõosã mins kãsengã a kell n yaga ne sãne wala bõosã raamã wala bõosã ra kãsengã mins kãsengã me kell n yaga beene dẽn yaa bõosã mins kãsengẽ wã la sõsg sẽn na n zĩndi sã ne wala dimansa yibe wetɛɛre wẽnnaam sak loogr poore dẽnd numéro me sẽn kõ wã ne ning sẽn data zĩigã n maneg n bãnge tɩ f bee wala sõodgo me tɩ sõodg teesa beene aywa wotone bala la sõore bãmb me ket yaa soolem n beene tɩ tã tãng n da suri yaa soolem beene wala bonɛɛr ville ket yaa wala soolem kãnga dẽnd bãmba fãa gil kɛpɩ tõeme tɩ d seg t'a bõosã mins kãsengẽ wã inchallah. Woto bala waazo wã yaa yõgeneg n bɩ a pʋgẽ yẽna tõeme tɩ sãn da bãnga zĩigã yẽna n tog n naaga yõgenegã pʋga a sã n boond numéro wẽnnaam sak loor poorẽ a paamda yõgendbã ned me ratame n kẽesa nugu n paam yel-sõmde sã n boond numéro a paamda yõgendbã. Wẽnnaam sak loor poorẽ tɩ d sõng taab ne waas woto, inchallah. Wakat tãam tɩ lislaamã na n bãng yaa tɩ lislaoongã ka yãmb sakẽ wã bal ye, lislaoongã tɩɩlg ka yãmb sakẽ wã bal ye, datame tɩ b teel lislaoongã dũni zãnga. Ba fo yɩ ka ne n tʋg n kẽng hal mak n tʋg n yã ned sẽn dat lislaoongã teelg be teelbe neb n kẽng mak n tʋg n da goeendãmbã n kõ nebã tɩ b zaoongã roulette rãmbã wa neb n tɩ raab yene n kõ nebã n ka mi rãmbã meng rẽnd lislaoongã teenda zĩig fãa. La sãn ka tõnd miisrẽ wã waay pa reemde tõnd miisrẽ wã bala yell n pake lislaoongã yell paka lislaambã dũni wã fãa gilli. Sãn ka fo lislaoongã na yaa wɛdga, fo sãn dat n bãng tɩ lislaoongã bõnega dũni wã zãng fãa gilli, la fo sã yika n ta boode za fa tala fo n pʋʋsde. Fo ka yetɩ fo na fo n be waoodg ka fo sãn ta boba pʋʋsg saamo, fo sãn yika n kẽ Côte d'Ivoire la fo n pʋʋsda, fo sãn kẽng nagr yõngo tɩ fo tɩ pʋʋsde ya bur zãng la fo ta fo pʋʋse yãmb pa yẽ sɩda. Donc wilgame tɩ yaa zĩig fãa, donc a sõngrame la yaa woto ned ning n tõe n yaa saba tɩ lislaam yel-maneg ra bok lislaam ye ra baood n ba tɩ mora yaa fo fami ne tɩ f sõnga ye. Sõnge ned baa sãn ka yãmb fami wã neda, sõnge lislaoongã baa sãn ka yãmb sakẽ wã bala, tɩ migrame tɩ yaa woto la lislaoongã meng hakɩɩka. Wẽnnaam sak loogr poore la sẽn nan boa ka a sak n bala tɩ yẽ dĩinã sõngrã yaa yẽ sakẽ wã a taabã sẽn be zĩisã taab yẽ tor ka be yẽ ka naf ye. Yãmb sã na n gese miisr n be sã yaa na wala kʋdgo tɩ b boond tɩ Burkina yaa misri tõe n yeelame tɩ sous-région wã fãa gil tɛb kame a misrã me tao pa paoodame la yaa ned n pʋʋg misrẽ wã bala mi tɩ wʋsgã paa yeng n pʋʋg kɔa t'a kell n sok n gese nebã tara tuls nebã so zĩiga be tɩ be tɩ nebã so zĩiga la pa paam tõog n na me nan ye t'a na na me yaa sẽn kell n sok ned bal kɔa tɩ sã mit nebã yaddame b na n sõng la tɩ paam misrã. Alhamdulillah rabbil alamin, fo me sãn tar kẽ n pʋʋsã pʋgẽ, alhamdulillah, b sũn noomame kɔa bala misr meng maneg n yɩlg misrã la a manega menga a paada ãdem-biisã meng yam leoogã ne dĩinã le paase n ket n man dĩin misrã la mak misrã ka basa t'a yaa wa kʋdga bala b man hala me n paas tɩ ne meng sãn ta be menga a rat n gesa yẽ meng n tɩ menem yẽema ning sẽn be a be wa rat n gesa yẽ n tɩ menem. Rẽnd wilgame tɩ dĩinã sõngr pa yãk ba tɩ yaa mam na n sõngame sak n bale, mam n sõng n buud bale, mam n sõng n fami bale. Fo sẽn tɩ bool n dĩinã zĩig ning fãa gil kɛba wa fo zakẽ wã be bala yaa fãa yaa lislaambã zaka yãmb ka yãnde. Donc yẽ wã kɩtame tɩ lislaoongã sõngdba fo wa tɩ b zĩig ning fãa bɩ sõng lislaoongã b pãng tõog tɛka la sõng da wa pãng tõog tɛka tɩ na n yaa yel-sõmd Wẽnnaam nengẽ. Yẽ ba mi miisa tɩ dũnã na n yita ka pʋʋs miirẽ be la a yel-sõmdã ket n gʋlsda mal hal na tɩ tãag beoog daar Wẽnnaam nengẽ ka na n dig yel-sõmdã tɩ bala ka fo saka ka fo tẽng kɔa fo sẽn maan tʋʋm neerã bala sẽn tɩ yaa zĩig ninga Wẽnnaam na yaoo fo rẽnde pʋʋsgã sõora ra yɩ bãmb 50. Umul kitaba yẽnda yaa alqur'ana sura ning b tɩ suratul fatiha n sɩng ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin na tʋg n tãagã yaa yẽ wã la boond tɩ umul kitab. Nabiyaamã sala alai sallam sagla tõndo tɩ sã n na n kɩ yong bɩ d ko-yũusã bɩ d ludi la laas ning yaa tõnd la ledsã bɩ d fõg la bãmb fãa gelle tɩ wãnde fãa gel kɛp yaa wĩnde tɩ bãas wʋsg sigda yongo, bãasã wʋsgo sigda yongo sãn ta mik tɩ ko-yũuga yaa alhaal yaa n ka lud yaa tɩ bãasã loya pʋgẽ yaa yãmb wa tɩ yũud ko-bãmb n yik bãase n gẽesd bãasã tɩɩmã meng n ka paam ne bãng tɩ wʋsgã fãa yaa sẽn bas nabiyaamã sũnna bãas sẽn tarb kɔa wʋsgã fãa yaa sẽn bas nabiyaamã sũnna bãas sẽn tarba zĩig wʋsg n be be tɩ b bugu tõnd tɩ tõnd maane tɩ tõnd gũus yel bãmb tɩ bãasã ra wa yõk tõnd n yɩ pʋgẽ be la wa lud y ko-yũusã fog y laasa sãn na n kẽ ko-salsg pa bɩ tar doaam n karem sãn na n yi bɩ tar doaam n karem sãn na n kẽ zakẽ tall y doaam n karem sãn na n yi tall y doaam n karem fãa yaa soɛtãana ra yɩ yãmb tũud n taas ye sãn na n dɩ bo yel bisimilla tõnd bas yẽ wã fãa gilli soɛtãana na n tõnd n dɩ n beneg tõnd bas tɩ d sa dũni wã fãa n baooda tɩɩm n kong yaab rãmb rog n mika zĩig tɩ kẽng be n bao tɩɩm n kong n kẽng nasaar dãmbã ning n bao tɩɩmã n kong yaa wʋsgã yaa soɛtãanbã baase ra yĩm ne nabiyaamã sũnna gãdb tɩ d sã n gãd yẽnda sallallahu alaihi wasallam na n manegame kɔ neemã ning wʋsg n bõnda zugã yaa laafɩ la vɩʋʋgo laafɩ wã fo sã n tar laafɩ wã bɩ pĩnd n tũ Wẽnnaam sã wa ka tar laafɩ mika d ka le yaa fo yelle fo sãn le tar vɩʋʋgã me bɩ tũ Wẽnnaam tɩ soglã ra wa wa tɩ masã tõnd na n tar n vɩʋʋg wa tõnd na yɛla ne Wẽnnaam yella fo wa tar vɩʋʋgã maana bõe donc manegr yaa fo tũ Wẽnnaam wa fo ne Wẽnd sã n pa ne Wẽnd me Wẽnnaam nes la n na n paase b yeelame tɩ nebã tãab sã n tũ taaba tɩ yiibã wa rat n yã taaba b kota ye wa gaafar maan tɩ yaa fa tɩ dat n yã taab n maneg yel ninga la ra yik bala n kãras taab bala n tɩ yasẽ tɩ ye wa yetɩ ninga pa b dat n yã taab wa maan mam n sɩɩba tõe tɩ nina wa tagsd woto kɔa mam yʋ tɩ yã taab woto wa ka n na n tʋm mam bil yãnga yãmb sã la fo yãmb sãn kos a yaafa saame ka tɩ le tɩ yẽ me baood n bãng yẽ yãmb na n tɩ gomame tɩ bõe kɔa yãmb da maan yaafa tɩ d yã taab dad wa sũurã zoe n yʋlsame kɔa wala Wẽnnaam sakr poore aya arzẽn dag noya tãabo bũmb dag noya tãab sõdame aya wẽnna zãagd ne. Bugmã rag noya wẽnna zãagd ne yẽnda la a lokda arzɛna kɔa ne Wẽnnaam tõog la a na n yeelma seitan sẽn ka kẽed zak ninga yaa alquran n karem zak ninga sãn ka naagd ned ning n detẽ wã yaa ned ning sẽn yeta tɩ bisimillah wakat fãa la a yaool n detẽ yaa Lukman Hakim yɛɛla biiga t'a ra yaool ne tuubgo tɩ bala ãdem-bi yõore a yaa sãaned yaab rãmb yeela wotone rẽnd wotone n bala la b sõd nebã tãabo tɩ sã n ges wa Namrude na n mikame tɩ bãmb me talla b sẽn namse wala Firauna bãmb me talla a sẽn maan wãna a sẽn nams neb ninsi wa Abu Jahla bãmba fãa gil kɛp yɩ nabiyaam dãmba b sẽn namse wala yaa ba Ibrahim alayhi salam, Annabi Musa alayhi salam, nabiyaam Muhammad sallallahu alaihi wasallam bãmba fãa gil kɛpɩ yaa Wẽnnaam nabiyaam dãmb yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma la paama namsg sẽn yɩ neb nengẽ yaa fo ne ning sẽn be tɩrg zug la bɩ a n karg n gom wala namsd fo maa bɩ a wa n namsd fo maan sugr la kos Wẽnnaam sõngr bala tɩ fo ka tɩ resa ye fo ka tɩ resa kɔa bala namsa nebã pĩnd sẽn yɩɩd fo na n kell n namsa neb me n ba masã la beoog sẽn wate la fo me bõos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng fo tɩ fo me zogd da wa yaa saad n namsd Wẽnnaam nin-sõmsã Wẽnnaam sẽn nong b rãmbã la fo namsda Wẽnnaam sẽn dat n yard b rãmbã la fo namsda ka zu noor tagms rãmb kɔa pa na n kẽeb sõng me Wẽnnaam maan segd sõng sɛb sẽn kẽlga. Dẽn pipi sokra paamda yarma bi pɔka ne kɛɛma Halima yiib soaba yarma bi pɔka bi kẽega Halima tãabã soaba yarma biig Abdurahim soore la paamda naag soaba yarma pɔka Mariatu tẽdr beoogo la paamda nuu soaba yarma pɔka Umu Saad bãmb boola tõnd leo yooba pa wa yopoe soaba yarma pɔka Umu Safwan nii soaba yarma pɔka bi kẽega Halima wɛɛ soaba yarma biiga Khalid Kaita pila piig soaba y me paka dikɛɛma ne'ema la paamda pila a yembre soaba d me biiga Abdulbasit yaoogo baasg sẽn ya pila yiiba be paamda d me bi pɔka Umu Abdulmumin inchallah sẽn kãng zoe. Aywa alhamdulillah tɩ SMS a zĩig neb nins n lek pipi wala woto pipi sokre Sukondo Jamila yiib soaba zũngrãna Naima tãab soaba Kaboore Zaina naas soaba Sukundo Jamila nuu soaba yaa zũngrãna Naima yooba ka wa yopoẽ soaba Kõngo Husna nii soaba Wedrago Nafisa waẽ soaba Saalgo Nu piig soaba Kaboore Ali piila yembre Sukundo Jamila piila yib yaa baasg Wedrago Moaz del bãmba yaa neb nins n lek SMS a zĩig inchallah. Naam rẽnde Cheikh Mohamad Badini tagadame tɩ Wẽnnaam sak loogr poore d émission na n tɩka wotone kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gʋd n taase n wat ne laafɩ Cheikh Husen Kẽdga Cheikh Abdoukarim Kanaje Cheikh Alhaji Mohamad Badini pasima big Abdulmumin nana la équipe technique zãng fãa gil kɛpɩ d fãa naaga taab n pʋʋs yãmba a ges ne dãmb la a kelg ne dãmba kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yao yaoob sẽn be neere y kelgrã pʋga Wẽnna kɩ tɩ kelgrã yɩ kaset ne beoog daar Wẽnnaam nengẽ tɩ paam Wẽnnaam yols kãsengã pʋgẽ kẽ la a ning arzɛk n pa naf tɩ kam ka nafda ne ning wa Wẽnnaam nengẽ ne sũ-yɩlgemdã ومن هنا نتوقف ونصلي ونسلم على رسول الله وإلى أسبوع القادم إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفي أمان الله. السلام عليكم.